Helo Babanod Celf, bore da Babanod Celf, bore da pawb, gobeithio bod chi'n hapus ac yn iach. Croeso nôl i sesiwn arall o Babis Celf. Dyn ni yn yr oriel heddi. Gallwch chi gweld y lluniau tu nôl i fi? Mae yna lluniau lliwgar prydferth yma. Mae'n braf iawn i fod nôl. Mae'n dechrau mis Rhagfyr heddi. Felly, dyn ni'n mynd i wneud calendr ar gyfer cyfri lan i dydd Nadolig. Calendr yr adfent. Beth sydd gen i fan hyn yn un sbesial iawn sydd wedi cael ei wneud mas o ddwylo. Mae'r dail yn ddwylo. Gallwch chi gweld? Mae pob bys wedi cael rhif. 1, 2, 3, 4, 5 bys, 6, 7, 8, 9, 10 bys. A dwi wedi rhoi rhifau i cyfri lan i dydd Nadolig. A seren ar y top. Ac ar y gwaelod, mae pot bach iddo fe gael sefyll ynddi. Hoffech chi wneud hyn gyda fi, a gallwch chi cael un o'r rhain yn y tŷ gyda chi. Ie? Oce. Offa ni de. Reit. Yn gyntaf, mi bydd angen bocs carbwrdd arnoch chi. Nawr, mae hwn yn un mawr. Gallwch chi torri 2 o'r rhain allan ohoni, ond dyma cefn y calendr. Felly, tynnwch siap coeden Nadolig efo pot fel stondin. Gallwch chi hyd yn gwneud 2, a rhoi 1 i ffrindiau chi, neu rhywun yn eich teulu iddyn nhw defnyddio. Ond newch amlinelliad coeden yn eich bocs, a wedyn, falle fydd angen gofyn i mami a dadi, neu oedolyn, grown-up, i defnyddio'r sesiwn achos mae rhain yn minion, ond bydd angen i chi torri allan y siap. Iawn. Unwaith mae'r siap gennych chi, dyma lle mae'r hwyl yn dechrau. Mae rhaid i ni torri siapau dwylo ar gyfer y dail. A dyn ni'n mynd i stico nhw fel hyn ar draws y goeden. Nawr, efallai newch chi cofio o un o'r sesiynau Babis Celf, Babanod Celf wnaethon ni reit ar dechrau'r haf. Buon ni'n lliwio mewn ac yn peintio papur fel hyn. Papur gwyrdd yw hwn. Felly, y peth gyntaf gallwn ni wneud, mae yna cwpl o wahanol ffyrdd i wneud siap dwylo. Ond un ffordd yw i roi yn llaw ar y papur, neu papur gwyrdd, ydy o'n mwy o le. Neu ni rhoi yn llaw ar y papur, cymryd pen neu pensil, ac yn ofalus mynd o gwmpas ein llaw fel hyn. 1 bys, 2, 3, 4, a bys bawd. Ydy'r pen wedi gweithio'r holl ffordd, jyst a bod. A wedyn, gallwch chi torri o gwmpas siap y llaw. Nes bod un yn debyg i hwn. Gennych chi. Wedyn, mi fydd rhaid i chi torri digon o dwylo allan. Eich chi gael, nôl ar y pen. Eich chi gael digon i gorchuddio, i cyfro i gorchuddio yr holl siap. Felly newn ni defnyddio glud a rhoi glud lawr fan hyn. A stico yn dwylo. Newn ni dechrau efo dwylo bach. A dyma llaw mawn, y llaw I. A byddwch chi'n gludo digon o dwylo i gorchuddio'r holl beth. A dyma tip i chi. Mamis a dadis, os ydych Babanod Celf chi ddim yn hoffi wneud llun o gwmpas i dwylo,
Gallwch chi hefyd jyst wneud un hyn a defnyddio fe fel templad i torri mwy allan. Felly gallwch chi torri sawl un allan ar yr un pryd. Dyna un ffordd o wneud dwylo, yw i wneud llinellau o gwmpas nhw. Ffordd arall, a dwi'n hoffi hwn achos mae fe'n golygu wneud mes, yw i chi cymryd papur a phaint, ac mae gen i paint gwyrdd fan hyn. Rhoi sblwd o'r paint, jyst fel yna, mewn i'r pot, a wedyn, ni peintio yn dwylo ni. O, diar mae fe'n wyrdd. Well i fi peidio crafu neu pigo'n rhwy ni, neu bydd pawb yn gwybod. O, diar. Dyma ni dros y llaw i gyd. O, dwi'n edrych fatha Incredible Hulk fan hyn yn dwy. Neu Shrek. O, mae fe'n wyrdd i gyd. O, a ewn ni 1, 2, 3, troi e drosodd. A gwasgu'r llaw, heb rwyglan i'r gwmpas, heb symud e. Gwasgu lawr, o, a... O, dyna ôl yn llaw. Neu'n un arall. Peintio dros dy fe. O, mae fe'n cosi, mae fe'n ticlo. O, ydych chi'n goglish? Ydych chi'n ticklish? Gwasgu fe lawr eto. A... Tynnu e lan, a dyna ni. Nawr, o dwi'n mynd i adael y llaw fan hyn. Be mae rhaid i fi wneud? Os rhaid i fi glanhau e. Mae gen i glwtyn fan hyn, a wy'n mynd i waipo yr holl paint gwyrdd i ffwrdd. Newch yn siŵr bod chi'n cael ei gyd o, neu byddwch chi'n cael hwn dros y soffas a dros popeth yn y tŷ, a dyn ni ddim moyn hynny. Dyna ni, dwylo, mae fe dal bach yn wyrdd, mae fe'n lan. Nawr be gallwch chi wneud, unwaith mae rhain yn sych, dyma rhain yn sy'n gynnau, gallwch chi amlinellu o'i cwmpas nhw efo pensil, a wedyn torri nhw allan. A gallwch chi defnyddio'r dwylo yma ar eich coed yn Nadolig yn yr un ffordd. Felly gallwch chi wneud dwylo a lliwiau gwahanol hefyd. Felly dyna cwpl o wahanol ffyrdd o wneud dwylo. Nawr, unwaith mae digon gennych chi, glidwch nhw lawr dros eich coeden, bach mwy o lid, nes bod eich coeden wedi ei gorchuddio yn llwyr. Nawr, dan fan hyn, dwi wedi gorchuddio y pot mewn hen rapa bisgedi neu rapa losin fyna i edrych yn sgleiniog. Gallwch chi hyd yn oed defnyddio bow mawr. Mae hwn yn bow o hen anreg ar bag addurniadol dath yn fe. Ond gallwn ni roi hwnna, dan fyna. Nawr mae yna bow mawr dan yng nghoeden ni. Beth chi'n meddwl o hynny? Nawr, ar ôl i chi gorffen glido, ni tynnu hwnna i ffwrdd, chi'n gael gweld. Ar ôl i chi glido eich holl dwylo lawr, mae rhaid ni rhoi rhifau arnyn nhw. 1, 2, 3, 4, 5. I ni'n cael cyfri lawr y dyddiau nes bod e'n dydd Nadolig ac yn ei dathlu gyda ni. Felly, gyda pen, mae pen gwyn gen i fan hyn a pen du gen i fan hyn, gallwch chi nodi'r rhifau ac mae gen i 1, fi wedi cuddio 2. Dyna fe, mae fe'n cuddio lawr y gwaelod fan hyn. 1, 2 a 3. Reit lan, a bydd angen help yna chi i 25, so 1 rhif am pob diwrnod. Nawr, pob bore, dych chi'n gallu chwilio am y rhif diwrnod yna, ac addurno'r goeden. Sut ydyn ni'n mynd i addurno'r goeden?
Wel, mae gen i pot yma. Sylwch hefyd, dwi wedi rhoi siren ar top y goeden fan hyn. Ond mae gen i pot bach fan hyn sy'n llawn sticeri. A dwi wedi torri allan digon o sticeri o sheets fel hyn, digon o sticeri fel bod un ar gyfer pob bore, pob diwrnod. A pob bore, gallwch ffindio'r rhif, so ni'n dechrau gyda 1, cau eich llyged ac edrych yn y pot a tynnu allan un sticker. Beth sydd gen i fan hyn? Mae gen i haena fyna, ond mae gen i stickers arall, mae gen i tylluan neu goody hw, a giraff, a rhinoceros. Ac ewch chi tynnu allan un o'r sticeri yma, pilio fe i ffwrdd a stico fe ar y rhif. Felly erbyn dydd Nadolig, bydd gennych chi coeden Nadolig wedi addurno yn llawn efo gwahanol stickers. Os nad oes gennych chi stickers, gallwch chi defnyddio lluniau o ffrindiau a teulu. Felly dwi wedi torri allan o hen ffotograffiau. Dwi wedi torri allan lluniau o ffrindiau a pobl o'n heulu fi, perthnasau, relatives. A be dyn ni'n gallu gwneud wedyn, yw rhoi eu lluniau nhw yn y pot, un ar gyfer pob dydd, cau yn llyged yn y bore, a tynnu un allan, a rhoi dab o glud ar y cefn, hwnna, a stico fe arno. Yndi hwnna'n hyfryd? Felly, erbyn dydd Nadolig, bydd y coeden yn llawn lluniau o'ch teulu a'ch ffrindiau. Jyst fel coeden teulu, family tree. So gallwch chi stico y lluniau arno fe. Beth chi'n meddwl? Gallwch chi hyd yn oed defnyddio lluniau o'ch anifeiliaid anwes, pets, neu pethau chi mwynhau wneud, fel seiclo, neu darllen, neu gwrando ar cerddoriaeth music. Felly, cymrwch cwpl o syniadau fyna, a penderfynwch beth chi moyn wneud. Os oes lot o stickers dych chi, gred. Os nad oes stickers dych chi, gallwch chi torri pethau mas i defnyddio yn lle. Felly, erbyn dydd Nadolig, bydd gennych chi coeden Nadolig wedi ei addurno, decorated, yn bert efo pethau dych chi'n hoffi. A gallwch chi cadw hwnna fel cofnod record o'ch dwylo bach chi. Reit. Gallwch chi gweld rhai o'r lluniau sydd yn ôl i fi? Gallwch chi gweld y lliwiau sydd yn y lluniau? Mae yna siap fath o coeden Nadolig fan hyn, yn does? Chi'n gweld? Triongl. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Triongl. Dyna un siap. A gallwch chi defnyddio unrhyw lliwiau ydych chi moyn ar gyfer eich dials. Dim eisiau jyst defnyddio gwyrdd os ydych chi ddim moyn. A chi'n gwybod beth? Yn yr oriel fan hyn, yn y glyn Vivian, mae'r coeden wedi cyrraedd. Mae fe tu allan nawr, a mae fe'n mynd i gael ei addurno. Mae fe'n goeden mawr. Ydych chi'n cael coeden Nadolig yn eich tŷ chi? Ydych chi wedi helpu addurno fe? Ydych chi? Wel, cofiwch chi ddod nôl, dyn ni'n gwneud sesiynau nawr, pob wythnos ar Zoom, a gallwch chi dod nôl a byddwn ni'n gwneud addurniadau Nadolig gyda'n gilydd. Rhywbeth gwahanol pob wythnos. Felly ymunwch nôl gyda ni wythnos nesaf. Cofiwch, gallwch chi bwco trwy galw'r oriel neu bwco ar-lein, archebwch eich lle, a gallwch chi dod nôl a wneud ni sesiwn arall wythnos nesaf i wneud addurniadau decorations ar gyfer Nadolig. A gallwch chi roi nhw ar eich coeden Nadolig ar rownd y tŷ. Tan wythnos nesaf, ta Babas, Babas Celf, ta Tantoc, ac arhoswch yn hapus ac yn diogel. Chi'n mynd i canu gyda ni am y diwedd? Ie? Gawn ni canu hwyl fawr ffrindiau?
Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser gweud hwyl fawr. Trwy'r alw a bantani, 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 trwy'r alw a bantani, mae'n amser gweud ffarwel. Hwyl fawr Babas Celf, tan y tro nesa, hwyl fawr. Helo Babas Celf, dyn ni yn y galeri yn yr oriel Glyn Vivian ar hyn o bryd. Does neb arall fan hyn. Dyn ni di snico mewn yn gyfrwys. Edrychwch, mae yna ysgol tu nôl i fi. A maen nhw wedi bod yn defnyddio hynny i roi... y goeden Nadolig lan! Edrychwch, mae fe'n enfawr. Mae fe'n mynd lan i'r to. Reit lan i'r nenfwd a lawr i'r llawr. Does dim byd wedi addurno arno fe ar hyn o bryd. Mae fe'n blaen. Sgwni be fe ddim yn edrych fel unwaith mae fe wedi cael ei addurno. Nawr, dewch draw fan hyn i weld beth sydd dyn ni draw fan hyn. Snico rownd yr oriau. Edrychwch ar y llun anhygoel yma. Ond dwi'n lliwgar. Mae fe'n llwm a llwyd a llipa tu allan. Heddi, dyw e ddim yn tywydd neis. Ond tu fewn i'r oriel, mae'n lliwgar tu hwnt. Ond dyw hwnna'n neud i chi teimlo'n gynnes. Lliwiau twym braf. Cyma'n gweld llun arall i fan hyn. Dewch mas fan hyn, mae yna waith celf allan fan hyn. Edrychwch ar hwn. Mae fe'n enfawr. Mae'n stretcho holl hyd yr oriel yma. A drychwch ar y llinellau prysur yma yn rhedeg a sgwiglan ar draws y canfas. Ydyn nhw'n gyffroes. Mae nhw'n symud o gwmpas y lle ac yn lliwiau brydferth. Ymunwch â ni tro nesaf yma Babas a gallwn ni wneud rhywbeth yr un mor lliwgar a brydferth wedi ysbrydoli gan bethau yn yr oriel. Hwyl fawr, ta-ta tan toc Babas Celf, ta-ta!